Nou ena nou sistem de Leta Providans a Moris, kot zot, kan bann dimoun gagn difikilte, depann zot bann kriter, ena Minister Sekirite Sosial, et cetera. Me mwa, ler mo ti dan mo premie manda, mo ti remarke souvan defwa nou gagn bann dimoun, se vre zot gagn sekirite sosial parfwa, me li pa ase. E dezieman, parfwa ena bann dimoun kot, dizon, enn misie inn fer enn aksidan lor sime, enn loto inn tap ar li, inn ale, pa resi tras loto la, si resi trase, li pena lasirans. Enn long prosedir dan lakour, e isi fami la res koumsa mem. Madam la, on va dire, soudennman, li pena nanye dan so lakaz. Ena bann plizier ka koumsa, ena bann ka ki vreman dimoun dan gran difikilte, fer bann aksidan oubien zot pena sime sorti, on va dire. Se poukwa dan mo premie manda an 97, 97, ou kone, kan Moris zot fer lekours, Mauritius Turf Club, li bizin gagn permision ek biro Premie Minis. E souvan defwa, zot rod ogmant le nonb de lekours. Me mwa, mo'nn deside sa enn fwa la, mo pa pou signe, mo pou apel zot, mo pou koz ar zot. Pou dir zot, anfin, toultan mo ti krwar ki dan lekours, dimoun, zot pa kapav perdi kas. Moris enn pei ase inik, par exanp, nou kazino perdi kas isi. Okenn pei kazino pa perdi kas, zis dan Moris. Seki vedir, ena kiksoz pa bon. Me lor MTC, lerla mo ti dir zot, be zot bizin, pou mo sign sa, zot pou bizin aksepte donn enn donasion dan kas ki zot gagne, dan Prime Minister's Relief Fund. Lerla, mwa, mo le pran sa kas la pou donn bann dimoun ki bien bizin enn led adisionel. Se koumsa ki sa fon la inn kree. E ena bann kriter, par exanp, ou pa kapav dimoun miltimilioner ou gagn kas ladan. Bann dimoun, inn fer sa pou bann dimoun ki dan difikilte, zot mizer, e zot pa pe kapav sinon. Se poukwa nou resi fer sa fon la. E ena enn board ki zer sa fon la, se pa mwa ki zer sa fon la, nou get bann kriter bien, e dimoun ki nou trouve kalifie, merite, lerla zot gagn sa. Ziska ler, mo krwar ena 217 dimoun inn benefisie depi la sa bann fon la. E se poukwa nou ti met sa fon la, e mo bien kontan zordi mo kapav, on va dire, donn zot enn ti led adisionel ki zot pa ti pou gagne sinon. E mo bizin dir osi, kan mo ti perdi eleksion, li bon zot kone, parski souvan dimoun kan zot pa konn sa bann zistwar la. Kan mo perdi eleksion, MTC inn resi konvink bann lezot ki ti ansarz ki zot pa fer ase kas. Zot ti aret fer kontribision la enn sertin tan. Mwa, kan mo revini, mo insiste ki zot bizin fer kontribision la. La, zot pe dir mwa zot ena difikilte ankor, be nou pou gete, be zot bizin fer enn ti kontribision kanmem. Parski sa, mo pe donn sa dimoun ki merite, lor merit. Donk, mo bien kontan mo resi fer kiksoz pou zot. E mo espere ki sa res la mem. Enn zour, mem si mwa mo pa la, sa va res la mem.